Ózze jubilaris, ein kier 11 jaor, Daan Scheren. Dan wil ich bie deze de receptie äöpene. Eloy, 't waord is aan dich. Jao, veer gaon snel beginne, want veer höbbe ein drök programma vandaag. Traditioneel gezeen gaon veer aopene mit ózze eige sjötterie, Marcellinus en Petrus oet Oud-Gelaen. Zie kómme op mit eige meziek en veur uch zal gaon spraeke Jeroen Baatsen. Jao, Uule, prinse, jubilaris, veur uch steit de sjötterie. Wie altied äöpene veer traditioneel de receptie van de Uule mit 't korps. Mit ein hiel houp aanhang. Prins Cas de Ierste. 't Waor gein verrassing volges mich det doe ein kier prins zous waere. Noe is 't zoe wied. Dich kennende, doe bis ein feesnummer, det weite veer allemaol. Dich zóls genete van elke minuut det se prins bis. De veurgangers van mich die hie gesproke höbbe, die hawwe d'r ein hendje aan óm de nuuje prins direk ein insjriefformulier veur de sjötterie in de henj te duwe. D'r zeen hiel väöl aod-prinse bie de sjötterie. Ich weit det se good kós trommele vreuger. Höbbe v'r 't volges mich al ins euver gehad, mer ich wil dich d'r neet op vaspinne. Mer es se nog ein hobby zous zeuke nao 't prinssjap, hè, dan wits se wo se welkom bis. Dan ózze kleine prins, dao, Koen. Jao, det waor eigelik verwach. Waor 't neet verwach, ich weit 't neet. Dit jaor mesjien nog neet. Mer veer weite allemaol det 't eine groete druim waor óm ein kier prins te waere. Eine echte sjötter, eine echte fanatieke sjötter. In de voetspore van de pap mit de vlag. Veer zeen hiel gruuets det veer veur 't twiede jaor op rie de jeugdprins in de sjötterie höbbe. Veer zulle zeker mit de carnaval dao dich begeleide. Hè, en van alles veur dich d'rbie zeen. Dan Daan, ouch jubilaris, bekènd oet de sjötterswereld natuurlik. Eigelik haw ich gedach det se al väöl langer lid waors van de Uule. Mer doe bis zoe bekènd en vertrouwd gezich binne de Uule, dus 11 jaor. Bea, ouch gefeliciteerd es steun en toeverlaat. Veer wunsje uch ein hiel fijne seizoen. Jao, seizoen kin ich 't bienao neet neume, want es veer drie waeke wiejer zeen, dan is 't al carnavalszóndig. Dus wat det betröf, ein prachtig seizoen gewunsj. En ein fijne carnaval. En veer gaon ós noe effe nog ein mooi serenade bringe. En nogmaals namens de sjötterie van harte gefeliciteerd. Jao, dankjewel, sjötterie, veur de sjoon wäörd en de sjoon serenade. Ouch bedank veur 't begeleide nao de residentie van de prins en weer trök nao de boe. Ouch dankjewel daoveur. En veer gaon ós zeker zeen in de Oud-Gelaense vastelaovend. Dankjewel.